Si ne la aw cucu Sayamah nu par kha thawngṭha bia chim dingin kan dihlak zapei beng bun sawm hna ci. Hallelujah. Amen. Pa ṭha te hringhran tu zing cu unai nai zong vun lut kho ve. Vaya Hakha lei cio cio cu kan san hna i tunai ṭhangnak kong a chim te ka lung hi leng tu ka thlarau khi Hakha va phan cu Hakha ṭhang lio ma cing kha kei khi ka fanu Christina hi thla riat a si sile ma i khuathar kha kan nih cu ching si ummi kan si caah khan u ing ah kan um caah kha khuathar ah khan ruapi rak sur ka ti ka phil kho lo mi cu bawlung kun ruapi sur lio zong kha kan i cheih ko cu mak ning hi ti zeihmanh bak kha kan tlai kho lo ai a rak mak tuk kha lio kha ka ruat ṭhan te atu ahcun ka ngaihchia tuk zei ruang ti ahcun Thiang Thlarau khan ning tiin rak kal peng sala doh lo tiin khan rak um peng hna sala zeitlun dah kha in kan comi thlarau lawmhnak pawl ti Satan hi caan ṭha a lak le a kan khuai di le tu pawl kha ka ruah tikah ka celh bak lo Pathian tu nih kan ngaithiam ko seh. Bawipa ṭha tuk i khi taktak ti ko lo ahcun kha ṭhanghnak Bawipa kan rak lawmhter biatak tiin dah thinlung dihlak ruahnak dihlak in Bawipa kan rak thangṭhatnak thluachuah kha dakaw nihin ah Bawipa nih a kan coter le ramdang hna kan rak phak hi si ko cu. Kha Bawipa thangṭhat nun in Pathian nih Bible ka rel ve le ka leh la ve tikah ka ka fian taktak mi cu Bawipa nih hin zei ca hmanh a kan ser lo amah thangṭhat ding ah amah lawmh ding hi a kan ser timi khi thei kho hna hlah seh ti bak Satan nih a kan ṭemṭawn mi ka ruah bak hin ka ngaihchia tuk. Zei ruang ti cu Bawipa ka upar te tu zingka tete vun khang nai te khompi kan tuahnak ah Bawipa nih rak ra ko na damnak si lai tiah he a ka sawmter pang. Khi khi kan i tong bal lo le tikhin nai te Molina chikhe kan i tong cun DC ah kan i tong na ting khin thi le sa zong ai tlan ka philh din ha cu a ka tong mi le a ka tong mi le a ka chon mi cu Pathian thawng an tam tikah khan a ruah zong ka thei ti lo na tin hi kan zum te a vun lu tikah tain zu zing ka ngai tikah khan tutan a rat ahcun Bawipa nih damnak a tuah piak lai timi hi ka thinlung zumhnak in khin ka sawmmi si a min thiang thangṭhat ko seh. Cucu damnak cu Pathian nih a tuah lai zei ti maw in dik a tuah lai cu ka thei lo le mu Bawipa nih a tuah le tutan hi he chet tiah ka chungkhat keimah ka nu um ka nau le an um anmah pumpak hmanh khi ka sawm hna lo. Zeiruang ti ahcun thla ka cam le Bawipa na kawhmi hna ra ko hna seh na auhmi hna paoh nih rak fu ko hna seh nangmah nih an thinlung ah bia na chimmi hi ka bia theimi le ka aw theimi paoh hi ahoho an si rak ra ko hna seh ti kha ka thlacamnak si i line atu online in cu kai au sek ti kai au sek cun kanmah khi Viber group hei te bantuk te ah cu thong cu kan than Facebook ah thong kan than thong than na um chun bak in khin kan hei au sek ko na ti in khan a rak rami kha cu kha kha si cu a rami chung zong ah cun khi zeidah an lo te a rak kan cuan mi zong cu an hei um ve le na te khin ha hman khi Bawipa nih a zaangfah ko hna lai Bawipa nih tutan an luat lo hman ah hmailei cu Bawipa nih luatnak pek zumhnak hi kan ngei. Zeicahtiah Pathian rianṭuannak cu khuaruahhar kha si. Tutan hi Bawipa nih hin lo thei lo bak in khin a ka na tuah lai ti kha si tikah khan tuahter kha a ka tuahter. Bawipa nih bia ka ma sinah bia a chimmi tuah dingmi dirhmun a kan vun phanh phanh i Tuah lo dirhmun kan vun phan lai ti i ka thinlung nun ram ah Bawipa aw rami cu ya Pathian thangṭhatnak ei kham le Pathian thangṭhat kan thangṭhat lai hi tluk in kan Bawipa kan biak lai ti lio caan i kan tuah ṭhan lai lo timi program a ummi hi cu zeikhom hmanh siselaw Satan program Satan nih a vun kan hman ta bia si ko caah Bawipa nangmah nih Satan maw nangmah nih maw Satan maw a ka tei lai nupar maw a tei lai tu bang tu Satan hi challenge ka tuah cu a min thiang thang ras ko seh. Satan cu nangmah cu Bawipa min i Jesuh min kan tei bak lai ti kha tu ko fak pi bang challenge tuah bu in khan ko tu tam program hi Bawipa nih a ka timter mi a si cu a min thiang thang ṭha ko seh. Cu zong cu unai nei zong a ri i tel kho ve mi hi ka hmuh tikah hin kai lawm i ama ka hmuh ko hin ka tha hi a tlung tuk cu zei ruang ti cun. Hakha va ka lung biakinn hram bak a ummi. Hakha Hakha te bak in an lala sasat te nai te lawng a phan mi si cu maw ni cu Hakha in hika hi a phannak kha a nai te lawng taktak khi si keimah hin ha kan i hmu cu voi kha voi khat nubu nubu in kan kan tuannak ah kan i hmu cun a voi hnihnak ah kan i hmu ṭhan cu mithi in kan chung khan mithi na kan i tong cu le tu hi tutan i khompi kha a vun rat kho ve mi ka hmu te han kai lom kai lom na a ngan tuk ani khi ICBC IO in a ra ka ti zong khi ka hei ti kho le ti cucaah cun Amen. ICBC Khrihfabu ca khan ama pakhat te nih khin tampi Bawipa nih fa hrinter mi ka mitthlam in ka vun cuan tikah khan kai lawm taktak cu cun upar te khi aw ka vaya an ni kha an Khrihfabu kha zei na ti hme kan nan Khrihfabu min ka phial lamang cu ECBC. ECBC okay ECBC Khrihfabu ai on ka upar te a vun ra ai adang kong kha cu adang cu an vun ni tel rih ko natin boruak a phor me keng me ka hei ti du nang mu khate kha Bawipa nih damna a vun peknak thawng tein khan Bawipa nih nupar a hrut cang a mol a tuahpi hna timi kha tati kha a kal ko ti khi ka hmu te han kai lung pui Bawipa lawng lawng nih sunparnak co ko seh Bawipa min thangṭhat si ko seh Pathian nih hin ti bia hi a ka ruah pang cu a ka ruah pang mi chung zing khat te hmanh i din lo Bawipa nih bia a ka ruah tu zing cu ka fanu tu caan lio ti hi zei caan dah si na thei maw tiah ka ti cu Bawipa ka thei ṭung lo zeitin ka ti tu lai tu caan hi Noah chan bantuk a si ko ee Noah chan bantuk dirhmun nan phan cu chungah nan um cucaah cun tari khi mu ralrinnak pe hna ti bak kha Bawipa nih khan tu zing ah Bawipa bia vun ka ruahmi cu si cu caan cu ka dawt lan ha tuak tuam hmanh u ka nu lan ha tuak tuam hmanh u vawlei cung khua ram kip in atu live ka thla caah rak kan zohtu vialte hna i ruat tuah Nihin na ṭhutnak dirhmun hi zei dirhmun ah dah kan um, zei chungah dah ka um, zei chungah dah ka um timi hi na chungkhar a luat lomi an um ahcun luatternak caan ṭha caan ṭha bik a si timi hi thei ko hna usih. Bawipa hna theimi nih ṭha tein ngai hna usih ti zong ka chim. Zei ruang ti cu nizan ah ka vun chim cang ka vun nolh lai. Nizan zarh Khawmpi a dih i zing bak ah khan a dih i a dih cu zarhte zan si zarhpi zingka bak ah Bawipa nih bia a ka ruah. Tutan na tuahmi hi zeidah si na thei maw a ka ti le tutan na tuahmi hi Exodus pakua kha kan tuahtermi si timi kha fiang te bak Bawipa nih bia a vun ka ruah. Exodus pakua cu zeidah si ti ahcun Moses kha Moses kha Pathian nih Va kal, Faro kha ka mi hna nih nan ka biak nang hnga ding ca ka chuahpi hna lai tiah Faro sinah nawlnak va tuah tiah Bawipa nih rian a fial. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu dakaw kan tuahtermi a si cu timi bak kha zarte zarpi zing zingka te bak Bawipa nih a ka chawnh. Cu ahcu ka u Amang pa hi atu atu a rak ṭhu ve mi Cio Lian Mang te ai atu i a rak ṭhu ve mi ka u Amang pa ka ti la mu Reverend Robert Thong Zam i a u pa ka si. Kha kha tuan tin kha ai ngaih tuk le a rak tlung le a tlun a tlung hmasa le a kal cang le a thong pang hi di khat ti man khi thang lo ding te kan inn ah rak tum ani inn cungah it kan ma vialte kha ka u chicha nu le a fale le kei ka fale vialte kha inn tang kan it di hna le kha a thong pang kha pakhat te hman ka thei lo a dei lei pathum tiang kan ṭhut caah khan kan ke kan i hngelh kha toi ti lawng kha si le tho na khual pha kal cang lai ti bak kha ṭhangtu ka ngei cu Bawipa min thangṭhat siseh Cu bak cu ka vun tho bak cu ka vun ni ṭhang bak cu ka te bak rak phan ya ai din tem pe ka rat cu nai ṭhang a ka ti o Bawipa na ka ṭhang ca si ko ka ti le Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka langhter mi cu mu ka nu le hna nai ṭhangh kho hi Pathian thawng dawk si. Nai hngilh kho Pathian thawng dawk si. Na hol kho hi Bawipa thawng in dawk si. Pathian ca zeihmanh khi kan si lo cu. Ama duh tein a kan ser le ama nih ama ca te bak ser kan si. Cu ama ca te sermi minung nih a ngei kan chiatter tukmi khi nihin na ruat bal maw? Na chungkhar an tlin rih lo ahcun fak pin Bawipa hmai kun ṭhan. Bawipa zeitindah a herh ahcun humsel zong lakpiak ko. Ka langhter bu cu nihin hi kan caan hi a hmaan ti lo. Nihin kan caan hi a hmaan ti lo. Tuang hmanh u nihin Laimi lak ah hin Kanmah cu vawleipi huap in kan cuan lo hmanh ah Laimi huap in ka chim lai. Nu le va ai ṭhenmi kan tam ning hi a mak hi aw nihin kan dirhmun hi. Fanu fapa hna nih Pathian kan ralchan ning, fanu fapa hna kan chim khawh ti hna lo ning, fanu fapa hna thinlung ah lunghahnak a pek hna le nu le pa hmanh an kan dawt ti lo ning. Nihin US hi cawhnuk le khuai le ti luannak ram kan chiah hna natin cu nun cu nan tep lo ee timi Bawipa nih bia a ka ruah lengmang. Cawhnuk le khuai le ti luannak ram cu a nuam tukmi si le cucu a nuam tukmi cu ti zeitindah kan i nuam khawh lai ti ahcun Pathian Thiang Thlarau nih nuamhtermi, Pathian Thiang Thlarau nih hupmi, umpimi, Pathian Thiang Thlarau chungah ai lawmmi lawng nih cu cawhnuk le khuai le ti luannak cu teh khawh si. Nihin zoh hmanh u Laimi kan ṭah ning kan mitthli vialte khi tuak hmanh u. Nu le va kan i ṭhen ti tikah le nu le va kan i ral tikah cun ahodah a ngaihchia kan kan hrinhrinmi kan fanu kan fapa hna an ngaihchia tuk cang cu. Cu tikah cun cu nu le va kha keimah ka si ahcun keimah hi ka va hi kai ṭhen sual si ahcun ka nu a nung rih ca ka nu hi a celh la lo cu. Ka nu hi a mitthli tla peng lai te chiami cu a ning a zak tuk lai cu a va he ai ṭhen fanu ti an ti lai cu mu. Kha a khan ka fale nih ka nu le ka pa an i ṭhen e an ti lai an ngei a chia tuk hringhran lai cu zeitlun dah an tuar lai. Kha vialte khi dakaw Bawipa nih khin fiang tuk bak in khin thil khi a vun ka hmuhter tikah khan minung pakhat ca ta Thiang Thlarau program kan tuah tikah cun i rem Thiang Thlarau revival chung lawng dakaw dawtnak taktak a um cu. Zohhmanh naite a rami vialte kha na chungah khin dawtnak in na khat ko lai si ko lo mei? Lawmnak nan khat lai, dawtnak nan khat lai, daihnak nan khat lai. Cu vialte cu ko Thiang Thlarau nih a kan pek mi cu si cu. Sihmanhsehlaw cucu hmu kho hna hlah seh ti Satan nih an mit le an hnar in a kan tuahpiakmi cu si i hmu hna hlah seh tabak in dawh a kan kham cu. Tekhin dakaw hu kan si cu. Cucaah cun nihin na ka dawt le hna ka miphun hawi hna fakpin khua ruat hna u sih. Nihin kan chan hi chungkhar a rawh tuk cang ning hi ruah tikah khin zeidah kan i dan? Noah chan lio i an ni ṭhi an um an ei an ding kha Laimi huap in ka chim ṭhan rih hmanh lai. Program kha an ser le program kha a ṭhitumnak ah an tuah le phaisa tam taktak an dih cu mu. Ṭhitumnak an tuah kum kha kum hnih an i ṭhen ṭhan cu tuak hmanh u. Cucu zeitindah rat ti cu Satan nih a ṭhen hna caah si cu. Pastor kha li an chimter hna cu. Zungzal in hi kutdong hrawl a dong hngal lo a si bantukin dawtnak dong hngal lo in dawt ding i li an tha hna le bia ṭhaṭha an chimmi hna le thla an campiakmi hna le zapi nih tette ah kan theihpi hna le minung thongthong nih kan chuahpi hna le rawl kan ei ti kan ding natin khakha nu le va an i ṭhit umnak kha zei lo bak ah kha an rel cang. An thluak ah khan zeihmanh um ti lo. Khi khi kan i ṭhen zongah keimah nawl ka rai si keimah nawl si ti bak an ko fanu fapa hna an um cang hi. Khakha nu le pa nih ṭau ṭuanvo kan ngei. Nu le pa nih ṭuanvo kan ngei. Cucaah cun nihin kan van lei hi sih zoh tikah khin zeitluk in dah chungkhar in nihin cu chungkhar ram lawng ti pumpak ram in chungkhar ram in dammi luat i cu in kal kha Bawipa duhmi si cang. Ong kuat ni ha van ka kua satin yang cu van ka kua ka hei ti la ani ka pa zong ka hei ti la ka herh lo bak ti hna lo. Cucaah cun ka dawt lan hna fak pin khua ruat tuan hna usih. Nihin ah pathla mi fa hna Pathian dawtnak a pemh ciami hi um sawsawh kan ṭha lo. Nitin tein thlarau ral doh ding ah hin kan i thawh hrimhrim ding khi si. Kan duh zong duh lo zong na chungkhar ral na ven hau, na fanu na fapa hna ral na ven hna hau. Khrihfabu kip ah nihin ah Pathian kan lawmhter ti lo ning khi na ruat ko lo mei? Zeitlun dah Khrihfabu kan tuahmi vialte Pathian kan lawmhter ti lo. Kanmah pawl tu ka vun nolh ṭhan lai pastor pa pakhat kan i chawn le nanmah pawl cu nan thi cang lo maw nan um ti maw tiah ka ti. Ka lehmi cu ka vun nolh hman lai. Ka lehmi cu nanmah pawl thlacam huaha lo in thawngṭha chimmi hmanh nan tu tiang nan nun ahcun kan ni Bawipa Bawipa aw tiah a au lengmang mi Bawipa tiah mi hmai kawl lengmang ma zeitindah kan thi khawh lai ee kan nung ko ee ka ti Bawipa sunparnak ca si ko seh kha ka thiang thlarau nih a ka chimter lai ka zumh zei ruang cu nihin thlacam huaha lo in Pathian rian ṭuan mi kan tam ning khi tuak hmanh u. Bawipa awp hman kha li ah an ṭawn cang cu lih si an ti cang cu. Tuang hmanu hi tluk in ralṭhatnak a kan petu khi kanmah khi keimah cu a ralchia tuk ve mi dawh ka si cu. Mi hmai a khap lo tuk ve mi khi dawh ka si cu. Natin Bawipa nih chunglei nun in Thiang Thlarau ṭhawnnak ruangah kha dawh Bawipa nih ralṭhatnak a ka pek le khoika hmanh ah Bawipa nih a ka dirter khawhmi le zeiti mi nih an ka ti zongah khan an ka ti tu kha anmah an si lo an chunglei a ṭemṭawntu hna Satan rianṭuannak tu a si timi thinlung put khin tuk hin ni can te Bawipa nih a ka hruainak a si cu Bawipa min thangṭhat si ko seh Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Cucaah cun nihin kan chan hi kan u le hna ṭha tein cuan ṭhan hmanh usih. Nunnak lawngpi chungah khan fanu fapa hna thlarau ram a luhpi kan cu cang. Luhter rian na ngei, luhter rian ka ngei. Nihin a fakpi in Bawipa hmai kun in, Bawipa kawl in, nihin a nunnak lawngpi chungah Noah nih cun a chung khorkhar vialte kha lawng chung a luhter dih hna lawng hman si loin a khua khua tein saram vialte kha Pathian nih a lakter hna le a luatpi dih hna bantuk tein nihin ah kan nunnak caan Noah chan lio bantukin duhnak tuakhman nu le nu umnak ram pa le pa i duhnak ram Pathian nih a fihmi lawng te nuncam hmannak khua le ram ah kan phan. Hlan lio cu Sodom le Gomorrah kha a lang in Bible lawng ah khan kha bantuk zei bantuk dah si hnga o ti a ruah lawng in tuanbia sawsawh kan rak ruam hi nihin a tak kan ton hi aw. Nihin ah cu a tak bang kan ton. Nihin ah cun a tak taktak a tak chungah kan um. Nihin kan hmaika kan umnak ram hi Sodom le Gomorrah tiah Bawipa nih a timi chung kan um. Zeitluk in dah nine club vialte ah an duh paoh an nunnak te pawl. Hi ram hi Bawipa nih a sawsawh in a mission a simi USA mission kan si kan mah cu US in rak kawhmi rak tlai thlarau tlau tlai i an rat ruangah Pathian dawtnak kan theih i vawleicung ram ṭha bik a simi US ah kan chia. Bawipa nih ruang dakaw a ngei cu caan dakaw a ngei cu hi kai vawlei kawl i vawlei he i duh in zarpani zong theih ti lo nunter kha Bawipa duhmi si lo e. Kan nih cu thiang thlarau ka u nei nei na vun chim bantuk he thlarau in kan i ṭhang hna le pum zong ngol thei lo kan umnak kha dakaw nihin ah hman ding ah dakaw Bawipa nih a kan kuat. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah ma cu kan hmang nei maw? Kan hmang lo hi aw. A hmangmi hi kutdong khiah khin ti lo. Nihin ah hin cucu kan hmang lo tikah cun nihin ah chawva kan tawi. Chawva thi deng kan kawl zongah chawva nih lawmnak pelte hmanh a chuahter lo ee. Hi chawva kan dawimi nih khin lungrawhnak hna a chuahpi. Chawva cu Bawipa nih a duhmi paoh kha a pek ko hna. Kanmah cu zumtlak te kan pa ka timi cu kan pa US kan phan Bawipa nih a kan phanter cang. Zeitik hmanh ah zarpani hi zei bantuk a si zongah rian na ṭuan kho lo ti Bawipa kan pa hi ka ti. An in au zongah na call off lai i rian an in phuah cu rian dang Bawipa nih an pek ṭhan lai ṭih hlah ka rak ti le e a ti ve le nihin caan tiang Bawipa nih a zaangfah le zarpani hi an au zongah a ṭuan duh lo caah tu tiang an au ti lo. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Susi ṭuan in kan sawm lengmang le susi nan ṭuan lai an kan ti kan phan ah ka timi hna cu hi bantuk biaknak cu Bawipa zeitik hmanh ka lawmhter kho lo susi cu ka ṭuan kho lai lo e ka ti. Phaisam ngah ding kha an ka tuak piak lian zongah khan hnu ka chi zei ruang ti ahcun cu cu susi in Bawipa kawl eh, Bawipa hman neih khawh ti lo in vawlei lei kawl kha midang cu ṭuan ko hna seh poi lo midang ca ka chim lo keimah ca ka chim mi si. Hi vawlei hi ka kawl len zongah hin Bawipa ka lawmhter ṭung lo cu zeihmanh man a ngei lo ee timi kha Hallelujah. Cucu kai se chihmi nih cun Bawipa nih nihin caan tiang Bawipa ka chim ṭhan lai. Mathai paruk 33 cu paruk chung vialte i nan samfa hmanh an rel dihtu hna keimah ka si i rawl ti le rawl khim te an cawmtu hna ka keimah ka si lo maw? Zei ruang le zu le va hmanh ka cawm hna cu nan nih chinchin cu va le zu le va nak a let tampi a sung deuhmi ama he lo in sermi ama muisam kengmi ama he ai kom ding in sermi nan si lo maw? Zei ruang cu keimah cu nan ka kal tak lai ti khi ko a langhter duhnak si cu. 30 Mathai paruk 33 ah a vun chim ṭhanmi zeidang vialte nakin ka pei keimah ka kawl hmasa ko u keimah i pehtlai ko u keimah ka pennak chungah um u cu in cung pei lai puai ah pei chawlava cu kan pek hna lai cu ti khi duko a sawh duhmi si cu Bawipa min thangṭhat si. ko seh. Cu biafang cu Bawipa nih a ka pemter tikah cu nihin caan tiang Bawipa nih a bia chungah ka chiah le ka nu le hna kum khat chung ka vun nolh ṭhan lai. Kum khat chung dawr ka va tuah le Western Union dawr ka ṭhahnem deuh hnga maw ka tuah ah khan dakaw Bawipa nih nanmah vialte tete khang kho lo kan tuah hna ca kha Bawipa a lung ka fahter ruangah dakaw chaw le va vialte a ka lak piak dih cu cucu kai thei cu. Cu ahcun dakaw ka dawr zong ting piak ka ton tikah cu hallelujah Bawipa na ṭha tuk e ka ti khawhnak si cu zei ruangah Bawipa nih a lak timi kha Bawipa nih a ka pek le Bawipa nih a lak ṭhan tiah Job nih a ti bantuk khin ti khawhnak dawh Bawipa nih a ka pek cu. Cucu zei ruangah vawlei leng ka sunghmi cu a tampi cu aw dollar in tong a tong in dakaw sawm thong 20 30 bang ka sung ko na ten dakaw ka dir khawhnak nam hmai ka Bawipa a min thang ṭha ko seh tiah ka ti khawhnak hi ka chunglei nun in dakaw ka hmaan lo. Ka nu le hna zalong te tete khan kho lo i caan a za cang toi deuh tein kan ti lengmang hna lio vialte kha nan sinah thla cu ka cam ko na tiin Pathian ngei ka rak chiatter lio caan si cu. Kha kha ka vun i thei tikah aw Bawipa kai ngaichih tuk e, ka palh tuk e ka ti le cangka in dakaw Bawipa nih a vun ka hrawm ṭhan le a bia a vun ka pek ṭhan le cu a bia an cu a vun ka dirter ṭhan cu a min thiang thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cu ni thawk in vawlei lei ka vun kal tak nun ka vun nei in dakaw Bawipa nih video kan zoih cang lai, vawlei pi ah kan thanter lai ti dakaw Bawipa nih khuaruahhar in vision a vun ka pek le cu vision cu nai ta na dakaw a vun tlin kha a min thiang thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Khuaruahhar Pathian, Emmanuel Pathian. Hallelujah. Tumco Pathian kha dakaw nai ta na a cawlmi cu si cu ka tha a dam. Ka chim kho lo ka tha dam mi hi. Zei ruang cu lungretheihnak pelte a ka ngeiter lo. Pathian bia kan theimi hi kan tuah tikah khin amah dakaw a cawl cu minung lei kha kan rak si ti lo. Minung lei sinak vialte a dih hnu ah khan amah Pathian ṭhawnnak a cawl tikah cun nizan ni ka bia i ka vun pe ahcun Ezekiel 47 chung i thlarau ti kan vun tan deuh ti kan vun tan deuh i tai caan kan phang hnu i kanmah thazaang si ti lo Thiang Thlarau thazaang kal i cu i thadam tein va chuah nun kha dakaw nihin a Bawipa nih siter kan duhmi cu si cu a min thiang thangṭhat ko seh. Hallelujah! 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 Cu nunnak cu mi vialte nih ngei hna seh ti kha Bawipa nih a duh. Kei zong thla rak ka campiak u Bawipa nih a har ti ahcun chungkhar a rawkmi caah a lungre theimi caah kal ding kha Bawipa nih vision Bawipa ka hal Bawipa khoi dah ka kal lai aho inn dah ka kal lai ti Bawipa ka hal atu zong hi pakhat hna inn ah kal ding Bawipa nih a ka fial ralṭha tein ka kal khawh nakhnga ding ca thla rak ka campiak ko u nanmah vialte hi Bawipa nih Bawipa nih hi zum ah a ka chia hnawh chan hi na ka fanu hi thlacamnak in a hram ai dawm lo ah le thlacam piaktu a nu le hna a ngeih ta hmasat lo ah cu zeihmanh a tuah kho lo ti dakaw Bawipa i fiang cu. Keimah cu nanmah vialte thlacam piak ka herhnak kha do Bawipa nih fiang chin lengmang a vun ka a vun ka ngaihter cu. Zei le zong vialte thlacam piaktu Bawipa nih a ka chiah piak cang ca ka kal lai dingmi ah hin ralṭhatnak Bawipa nih a ka pek cang cu. Zei ruangah keimah nih Joshua nih ral a doh lio cuahmah ah khan Moses le Aaron le Hur cu thla an cam. Hallelujah! Moses a rethei a thabat caan ah khan Joshua a ral kha an rak nam deuh hna ti kha kan hmuh cu mu. Bible ai ṭial cu. Sihmanhsehlaw Moses kha an va dawm i an tlai piak i a kut a hliar khawh tik ahcun Joshua nih ral teinak a hmuh bantuk khan nihin ah nanmah vialte nih kut nan ka hliar piak a Bawipa nan ka sawm piak tikah khan nupar nih a bia chim dingmi pakhat pahnih khi mi dang ca nunnak ah a cang te ding khi si ti kha fiang tein Bawipa nih a ka hmuhter. Cucaah kan dawt tuk hna. Bawipa nih khuaruahhar thluachuah in chap hna seh. Khuaruahhar in Bawipa nih in hmang hna seh. Thlacam khawhnak ṭhawnnak zong in hna seh. Ka ṭhawng, a ṭhawngmi ah Bawipa nih in ser chin lengmang hna seh. Bawipa nih khuaruahhar in a dawtmi nan si, a thimmi nan si. Vawlei ah hin kannih nih nun hnawhchan cu amah he komh ding ah a kan ser hrimhrim ah kanmah mui an lo lai, kanmah he kan umṭi lai ti kha amah saduhthah cia si. Abraham kha a hmuh rih lomi ram ah a kalter tikah khan cu thlarau nih cu a nam tikah le cu Pathian aw nih cun dakaw zeidah ka va cang lai ti hmanh thei lo pin a kalter bantukin nihin ah keimah zong zeidah ka cang lai ti bak pakhat hmanh thei ta lo pin nihin ni chan tiang a ka hruaitu le nihin ni chan tiang a ka tuahtu nihin ni chan tiang a ka kaltertu ka Pathian a min thiang thang hra si ko seh. Amen. Vialte amah nih co di ko seh. Cucaah nihin khua caan hi kan cun siseh ahcun Noah chan a ummi kan si caah Noah chan ahcun Noah cu lio caan ahcun ti Bible pakhan ka vun rel hman lai. Genesis a ngan paruk a hme pakua pahra in a bi nak zawn ti kha Noah cu mi ṭha a si i ti amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si ti Pathian he i hawikom in a nungmi a si ti sihmanhsehlaw midang vialte cu Pathian mithmuh ah miṭhalo an si dih i ti an ṭhatlonak cu khuazakip ah a karh. Pathian nih vawlei cu a zoh tikah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmuh, zeicahtiah minung kha an dihlak in sualnak in an nung ti. Cu caan lio te ah cun Noah lawnglawng kha Bawipa nih miṭha tiah a ti cu. Miṭha ti ti Pathian nih minung cu Adam le Evi chan in khan sualnak a khatmi kan si. Pathian nih na ding na ṭha an ti ahcun i lawm ko. Bawipa nih Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu lio caan ahcun Noah lawng Bawipa kawlmi a rak si. Sihmanhsehlaw atu ah caan ahcun ai dang cang. Bawipa a kawlmi minung tampi Bawipa nih a kan ngeihmi hi mi vanṭha tu kan si hi. Cu chungah cun Bawipa nih a lung a tongmi, Bawipa nih ka fa miṭha tiah timi chungah nai tel ve la maw, kai tel ve la maw, Bawipa lung a lawmhtermi chungah kan i tel ve la maw? Cu chungah ai telmi kan si si ahcun midang luatter rian na ngei. Thlacam in a luat tampi, vawlei cungah taksa duhnak a tlongmi tampi an um i cu vialte luatter an luat khawh nakhnga ding caah nifatin te zingfatin te zanfatin tein ṭuanvo ngei ve mi na si, ṭuanvo ngei ve mi ka si. Kan ṭuanvo i thei hna usih. Nunnak lungpi chungah chungkhar unau dihlak a luat a luatmi kan si ve khawh nakhnga ding caah Bawipa nih kan bawm ko seh. Kan thawngṭha hrawm khawhmi cu cu vialte cu vun si seh law a ṭhami um siseh cu kan dihlak ca Bawipa nih thua kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen.